informaatika magister siis pakub vägagi praktilist õpet, kõik teadmised, millel on mingi teoreetiline komponent, nendel järgneb ka praktiline rakendus, mis on suurepärane viis endale neid just teemasi kinnistada. Õppima oodatakse siis infotehnoloogia bakalauruse kraadiga inimesi, tähtis on siis programmeerimisoskus, algoritmide põhitõdede teadmine ja kindlasti hea läbisaamine matemaatikaga. Tegu on siis päevas õppega, kuid on üsnagi paindlik, võimaldab samaaegselt kas töötegemist, kuid samuti ülikooli poolt pakutakse ka võimalusi teha praktikat kooliseselt, kas siis arendusvaldkonnas või ka teaduste valdkonnas. Mulle kindlasti meeldib suur valikuvabadus õppes, ehk siis mul on nagu endal võimalik valida need teemad, mis just mind kõnetavad või mida mina pean vajalikuks ja saan nende koha pealt just spetsialiseeruda. See on kindlasti, mida see magistriprogramm meil siin võimaldab ja pakub. Informaatika magistriõppe annab tugeva aluse, pakub paindlikke valikaineid ja annab praktilise kogemuse. Mina tulin magistratuuri, et süvendada oma teadmisi suureneva nõudlusega valdkondades nagu masinõppe ja loomuliku keeletöötlus. Tegemist on väga paindliku õppekavaga, milles igaüks saab valida omale sobiva õpiraja. Mulle eriti meeldib, et tegemist on väga mitmekülgse erialaga, mis annab võimaluse lahendada väga erinevate valdkondade probleeme. TalTechis on väga aktiivne tudengielu. Meil on mitmeid tudengiorganisatsioone, pidevalt toimuvad erinevad üritused ja ennast saab proovile panna suurürituste korraldamises. Informaatika magister on annud mulle viise lahendada keerulise probleeme ja eelise tööturul. Lisaks on saanud mulle huvitavaid väljakutseid tegeledes näiteks tarkvara optimeerimisega, mis hoiab kokku meie väärtuslikku aega ja energiat. Digitaliseerimine on tänapäeval üks võtmetehnoloogiad, mille abil saame vähendada ressursside raiskamist. Tööturg on lai, lisaks Eestil on võimalik saada ka tööle suurtesse rahvusvahelistesse tehnoloogiaettevõtetesse. Kui sul on soov saada laia silmaringiga tarkvara spetsialistiks, tule õppima TalTechi informaatika magistrisse.